Evet, tofaşımızın alt tabanına kaynak yapıyoruz. Alt taban kaynaklanıyor gençler. Ortaya bir makine çıkacak. نص ساعة خلصوا والله خالص هلا خلصتهم ده نزلة يلا Bu internet reis araba komple سكرتة aha سكرتة nasıl reis? Ben anlamıyorum reis seni. Evet. Kaynak yapılan yerlerimiz. صيدلي يا صيدلي يا صيدلي خذ لي قبوري إله وهات لك بوري إلي عرف في الشوفي عرف في النار بابا حسن عم يغلي غالي كان التابوت أجيب صار بويتي. Aha arabamızın kaynak yapılacak yerleri var. صيدلي يا صيدلي يا صيدلي Bir sürü yerimiz var. والدي صايم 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 شعبك نار Kartel bayağı bir ömürlü. Şöyle gördüğünüz gibi. Ustamız kaynağa devam ediyor. Bu foto? Bu yok. Yok yok. صيدلي يا صيدلي يا صيدلي Şöyle gösterelim. صيدلي يا صيدلي صايم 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 شعرك نار الله وبيعب يغلي يغلي غالي عم بيغلي يا صيدلي güzel. Bir daha arabayı görelim. Arabamız Tofaş Şahin. Şöyle bir de arkadan bakalım arabamıza. Bu da bizim deli selo. Şöyle bir de bakalım. Evet, burada da bir kaynağımız var. Şöyle gördüğünüz gibi dingiller mingiller. Çok süremiz var. Egzozumuz yeni bir şekilde takılmış.